Los nrog peb saib nawb, los nrog kuv saib nawb. Tus maum nyuj no tau dhia lub laj kab no los rau sab hauv no, kuj ua rau nws ib tug kub hle nawb. Tam sim no nws tus kub hle li qhov nej pom no nawb. Yuav txav mus kom ze ze thiab tab sis mas tus nyuj no qus na, tus nyuj no yog ib tug maum nyuj uas qus tshaj plaws li thiab. Tam sim no ib tug kub rho li tus kub hle nawb, nws tsis muaj ib tug kub lawm. Nws tus kub kuv muab nqa tuaj kiag tom tsev lawm, ib pliag saum no kuv mam thaij rau peb saib nawb. Tam sim no nws tus kub hle li qhov nej pom no lawm, los ntshav heev na, ntshav ces liab vog ntawm taub hau ntawd xwb, tsis muaj kub lawm, tshuav ib tug kub xwb. Tam sim no na, maum nyuj no kub hle na. Tus maum nyuj no yog ib tug maum nyuj qus thiab nws khib dwb los tshaj puab heev, nws nyiam nyiam dhia laj kab kawg nkaus li. Thaum uas nws los nce lub, thaum nws los txog lub sij hawm uas nws los txog ntawm lub rooj vag uas kuv thaij tag tag los tom qab no na, nws dhia lub rooj vag uas no na, nws dhia sab nraud. Tom qab nws dhia nraud xyov nws mus tsoo rau qhov twg na, tsis paub tias xyov nws nrhiav qhov twg los yog nws mus phav rau qhov twg ua rau nws tus kub hle hlo na. Tam sim no ces kub hle na, tus maum nyuj no tsis mloog lus kiag li. Txhob txhob puab ces khib khib dwb los tawv tawv ncauj, zoo li tej neeg es zoo li tib tug tib neeg es nws tawv tawv ncauj es hais tsis yuav lus na. Tam sim no tus nyuj no nws los kub, nws zoo li ib txhia neeg uas cov neeg ua laib na, nws pheej ua poob, nws pheej ua laib, nws tsis mloog lus na, tsis mloog niam txiv lus li. Txhob txhob puab, khib khib dwb los yog ua laib ua leeg tsis nyob tsev li. Zoo li tus nyuj na, tam sim no txhob txhob puab ces los kub na. Tej tug nyuj no zoo nkaus li ib txhia neeg na, thaum txhob txhob puab tsis muaj leej twg hais tau li. Tej tug nyuj no laj kab siab mus no los tseem dhia dhau sab nraud thiab no mas. Tej tug nyuj zoo nkaus li ib txhia neeg los yog ib co neeg es nws pheej txhob txhob puab es nws ua laib los sis nws loj loj leeb na, zoo li tib tug tib neeg thiab. Cov nyuj no kuj tsis paub tias yog heev mus li cas thiab tias 20 tshiab no tias 21 no kuj hais tias cov tib neeg no txawj ntse coob lawm ntau, cov yuav txawj ntse ua li cas muaj tag li, cov zoo li cas los muaj txhij muaj txhua li. Tsis hais tib neeg na, tam sim no tej tsiaj xwb los txhob txhob puab qus qus zoo nkaus li tib tug tib neeg. Tib neeg thiab tsiaj ces yeej muaj ib hom li liam zoo mus ib yam na, cov zoo cov phem los muaj. Qhov uas nws ua nws tus kub dam no tsis yog nws, tsis yog ib tug tsiaj zoo, nws yog ib tug tsiaj uas nyiam dhia laj kab, nyiam dwb tshaj plaws li, thiaj li ua rau kub dam na, vim tsis saib xyuas tus kheej kom zoo. Tam sim no nyuj thiaj li dam na, dam kub na. Tus me nyuam kuj yog nws tus thiab, tus sab tom no kuj yog, nws yog tus uas kub dam na, nws yog tus niam na, tus maum. Tus no kuj yog tus me nyuam nyuj, nws hov yug xya tam sim no. Tus tom no nws kuj yog tus maum nyuj. Tsis tsim txiaj na, tej tug nyuj ces zoo nkaus ib txhia neeg, cov neeg ua li liam uas hais tsis yuav lus es mus ua loj leeb rau ub rau no ua, mus nto tsheb mus ntxeev tsheb na, nws zoo nkaus li ib tug nyuj na. Khib khib dwb txhob puab ces nce laj kab npav mus noj tej zaub xwb ces dhia dhia laj kab thiaj ua rau tus kub dam na. Peb tsoom phooj ywg, yog leej twg ua zoo lawm yuav tau txoj kev zoo, yog leej twg tsis ua raws txoj kev zoo los yog nws ua qhov nws nyiam xwb, yuav ua tsis mloog lus hais, tej zaum nws yuav kub dam, xws li yuav tes los taw, yuav ntog tsheb ua laib ua leej ces yuav ntsib tej qho tsis zoo na, zoo tib tug nyuj thiab na. Peb tsum tau txhob ua li no ntxiv lawm. Peb tsum tau ua ib tug neeg zoo, kom tej tsiaj no los kom txhob ua tib tug tsiaj qus phem phem li no thiab. Peb tsum tau ua qhov zoo nawb. Peb txhob ua ib qho tsis zoo rau sawv daws saib, nws tsis zoo na. Peb tsum tau xyaum pauv txoj kev cai los yog peb tsum ua raws li kev vam meej mus thiab yuav tsum ua qhov yog yog thiab ua qhov ua kom txhob ua qhov luag hais tsis zoo na ib tsoom phooj ywg na. Yog hais tias yus ib tug neeg zoo lawm yus ua rau qhov zoo xwb, ib hnub twg yus txoj kev zoo los txawm rau yus na. Yog yus xav tias yus ua qhov yus nyiam thiab ua laib raws li qhov yus ntshaw xwb, lawv hais yus tsis mloog, lawv hais yus tsis yuav, tej zaum peb ua neej nyob leej twg los txog qhov ntu koj ntsib kev phem ces ntuj yuav rau txim rau koj nawb. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav tau los sib pab sib hwm, yuav tau sib cog mloog qhov zoo, txhob coj qhov phem mus, coj mus ua coj mus xyaum nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua li yam qhov kuv hais tag tag los no zoo nkaus li tib tug tsiaj uas nws qhuav qub es zoo nkaus li tib tug neeg nws ua laib na. Ua ua thaum kawg nws tseem ua rau nws thiab laj kab nyuj tseem lov kub ho yus los yog yus ua laib txog thaum kawg yeej tsis muaj qhov zoo na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ua laib txog thaum kawg koj yeej rov qab los ua qhov zoo xwb koj thiaj mus tau lub neej tom ntej na. Qhov tej tsiaj no los tiv thiab laj kab yuav thaum kawg nws rov qab los ua ib tug nyuj zoo uas txhob tiv thiab laj kab lawm tej zaum thiaj yuav zoo tau thiab na. Yog li ntawd no peb ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav tau sib pab sib hwm, koj hwm kuv, kuv hwm koj, peb ua neej nyob tom ntej no thiaj yuav muaj qhov zoo na. Kuj thov txim ntau thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov uas kuv hais li no kuj tsis tau hais tias yuav hais rau leej twg na. Kuv tsuas yog hais lus paj lug ua si xwb, yog rau leej twg los thov zam txim thiab. Ho yog hais tias tus tsis zoo siab los yog tus hais tias ub cas nws hais li no ne, los ho thov txim rau nej txhua tus thiab na. Qhov uas kuv hais li no kuv tsuas los hais xwb, yog leej twg ho tau ua li ntawd los thov zam lub txim, kuj tsis tau yuav, ntawm kuv kuj yuav tsis zoo tshaj nej 100 percent li kuv los hais nej na, yeej muaj qhov phem zoo ib yam nkaus li. Tab sis tsuas yog los muab coj piav tso peb sawv daws tau mloog xwb. Nej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tam sim no peb los sib ntsib no xwb na. Sawv daws nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws.